Psalm 37 na mi. Late som tum na sagi suwa. Thil thalo ti tu de wangin in tilong ai su. And nahoilo asem abolte hangin kilung kim sak tongkin. Sedena thil tum bi ka heta. Sadanin atuba som pentalian. Pathian chu mi pakhat kal tanga chung ko min ti da matung. Paserin pe mi khat tung to ni in kuan bubong nam sang ko pa. Sedena po hian. Sadanin som Mi pakhat kal tanga chung ko min ti chiat vek hilo tum. mi khat hangman in kuan bubong se so nom hi. Kanaw kal tang khat ka pa chong chai na ti chia. Kanaw tung to ni ka ba thungin na sukses sak. Kanu ti tak se dalal pa choi moi na ti chia. Kanulong sim daw na pasien pan na dang sukses saka. Karong po na sila min ti chia sak vek. Kapasien na sem na dong ong sukses som lai hi. Voi na in chung ko se da thil tum hi hiala ka du. Tuni in na in kuan so sadanin asep sompen na tel din kong sakhi. Mi pakhat kal tang in chung ko ti chiat vek ka tuma. Mi khat hangin na in kuan bu piong se sok soma. Mi sual pakhat awang ni chong chai na ti chia. Mi hoilo khat hangin na thungin ang se sang dinga. Lal pa boy choi moi thei do lo. To ba song na phanop lo hunong tung Mi hi. pakhat kal tang ti chiat vek chawa tuma ni. Mi khat tung to ni na in kuan bu bong se sak Voi na thil thalo ti tu de wangin in tilong ai su. ay hangin to na hoilo asem te hangin kilung so sakin. Ti hian ka soi ta. Idanin ka gen hi. Kan chung ko buhay na kal seli. Kain kuan buhay ng piang selpen. Voi na tan kay ma hin to pro sa katia. Tuni pa rin kay tung to rin khorhen ka chi. Hallelujah. Amen. Kay ma kal tangin lalpang titam le ro sa Kay katia. ma tung to rin to bagen kundam sakin ka chi. In family apo ni Rose. Nen kuan sungwa hisong. In chung nat na kal sel ka. In kuan sunga buhay na om selpen. Nang ma hilaw top to Rose. Nang tung to rin khol ngit tahe. Nang ma kal tangin in chung ko lalpang titam le Rose. Nang tung to rin nan kuan to bandam sakik tahen. Hallelujah.